King Ginoo, manatili ang katayungan. At kita ang tibuhin. Pamamasa king mayang kabalita at pang San Lucas. Ligaya kita o Ginoo. Kanitan ni Herodes, iya ing hari ni Judea. At ing metong asaserdoteng nilatiwan Zacarias. Miyembruya king grupo ng saserdote ng Abias. Ing nagyo ni asawa na Elizabeth. At iti iba't niya ing lagi ng Aaron as saserdote. Mibiyadiyada reting ni asawa kinmikmung kayapan king arapan ni Diyos. Mapamintulang lubos karing kautusan at tuntunan ay ba't kigilo. Dapot, ela mi kayanak. Uling ni Elizabeth baugya at matuwanan ang pareho. Minsan na ito, ang grupo ng Zacarias, yung mitutukan mga siwa king templo. At pangking kaugalyan at tutukyan na saserdote, ya imiyatasan ame piling dulog king insenso king altar. Anya linubyo king templo ning Ginoo. Kabang di nakalataw at siya luwal mananatila king oras ning pamantulog. Kabut-abut pepakit niya kaya ing anghel ning Ginoo. Makatalakad niya king dani ng wanan ning altar. King lugar, anulura durulukan ing insenso. Panakit ng Zacarias king anghel, misdan niya't nitakutan. Dapat na kaya ng anghel, Zacarias, katatakot. Dimdam ng Diyos ang kiyakang panalangin. Inya inasaw mo ni Elizabeth, mga nakyang metong alalaki. Pamalemon meng buwan, tumula ka at magsaya, at dakalang tumula ing pangabait na, uling maging marangalya king panimanman ning Ginoo. Eya inom alak o nanumang inuman ang makalasing at mikatmuan niya king Espiritu Santo manibat king mismo pangbayita. Dakala ka rin anak ning Israel ding papagpalihan king Ginoo karenang Diyos. Datang niyang mumunan king Ginoo masikan at may paya anti mo ang iprofeta Elias. Bana ng pikasunduan pa si bayo ring tangka at ding anak. Banding makasalanan tuntun na king dalan daring matuloy. At ban isadyanya para king Ginoo ing panen ang pinilinaw. Nanang Zacarias king anghel, makanano kung aban king tutuyan, matuwanan at ang timuring ing asawa. Ako ni Gabriel, na nang nakibat ni anghel, makatalakad ko arapan ng Diyos ang itugod ka na, bansabihan ko at ipayabot kaya iting mayak a balita. Dapat emo palapanwanan ang balita ko at tutu namang mapalyari po at ang miras na inmitol ng panahon. Uling e kami wala, mapipika. Manatili kang makapagsalita hanggang matupad ang pangako ko kaya ka. Paninayin dahil luwal ng tao ni Zacarias, tigmurlanda no bakit meron niyang tutu kilog na ng templo. Anyang linuwan niya, eya may kapagsalita karera. Anyang inisip na din may nakit niyang meron niyang aming patilig kilog na ng templo. Uli eya may kapagsalita, sininyan na nang paringgamat na ing burinang sabihan. Kaya rin na ni pamagsilbinan ng templo, minuli ang balena ni Zacarias. Kalabas na rin mapila na ito, miilamnan niya ni Elizabeth ay asawa na, at migdatun niya, kilubog ni Palera, king 5 banwa. Sinopa na umuri ng Ginoo, king kapamilatan ni King Nepanyan, na nang sinabing Elizabeth, sige pa na ko, king marabul akamarinayan, king arapan dahil tao.
Kapatanig bayan ng balita, yung kinatawang kaligtasan. Kapuri ng kaya kaong Kristo.